Koktisal horo Topon Das ni nogo bicycle khokna thangwi manjakha khoroksa sikok mung Moinal Hussain, patimung Sonamura Botoli amchaio. Haste gwnangwi phekmungni manwi hamya chanai siklarok kwbang wngwi tongmani bagwi jwngjalo klaijak tongkosong lukurok. Aboni bagwi salbrumno phekmungni manwi bai kubuljak siklarok manwi khogwi manjakmani koktwma kasai phaimani thakliya haste gwnangwi. Abo hai kheno haino hai uanamasingcha patimung kasai phaikha. Koktisal hor diboro Sonamura Botoli amchaini Topon Das ni nogo bicycle khoknani thangmani koktwma. Abo hai joraono Topon Das ni bihik nugwi chiri mokorok khanamani bai amchaini lukurok phaiwi a sikokno romwi narwkha amchaini lukurok. আমি চুরি করছি না। তুলে তোরা তোরা নুকিতা। আমি ভুল করে লাইছি, আমি ইন্দা আইছি ভাত। ইন্দা আইছো? হ্যাঁ। ইন্দা রাস্তা নেই এটা? আমরা এবারে না। এবারে না। কে আসলো আর এবারে কাটা আছে? এবারে না শুধু যারা যারা আছে নাম কোন? Aboni yagulo koktwma rohorjakha Sonamura thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi Sonamura thanani police. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sonamura thanani police. Paithago a sikokno arrest khlaiwi twlangwi thangkha Sonamura thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.